Nyob zoo cov phooj ywg nyiam qaib na, hnub no kuv yuav muab tus qaib tshiab no coj tso rau peb mloog nws lub suab yom, los tso ua kev lom zem nyob rau YouTube hauv no. Tus no leej txiv yeej tuaj zoo kawg nkaus thiab leej txiv yog tus loj hnub kuv tau hais thiab kuv tau muab tso rau hauv. Tus me nyuam tus no na, pab no tsis tau coj mus cuab li, pab no kuv muab muag tag lawm, tshuav ob tug xwb, tshuav ib tug no thiab tshuav ib tug tseem nyob nram nqaj. Tus no los yeej qua zoo kawg nkaus tsis tau cuab li na, tab sis yeej xav tias lub suab no yeej yuav tsum tuaj xwb, ces thiaj tau muab tso rau YouTube no ua kev lom zem rau peb sawv daws tau mloog nws lub suab saib nws ho qua li cas. Leej txiv tuaj zoo tuaj seej kawg nkaus li, txawm nej cuab hlua xwb los yeej tau, ho nej ho siv nim no kav hlau coj los tua los yeej tau na. Tuaj zoo tiag tiag. Xiab qaib no nws yog qaib dib, nws tsis txuam qaib xiab ib qho me me li na, nws yog qaib dib tsis tseem peb Hmoob cov qaib dib ib txwm puag thaud. Kab leeb tuaj tseem tsis tau kawg na, kab leeb ntev heev na, xiab qaib no tseem yog nyuam qaib mos mos xwb, ko taw tab tom ua lw. Tag kis no muab nws coj los tso qua rau peb tau mloog kev lom zem nyob hauv no, leej twg nyiam los noog tau. Cov kuv tsis tau cuab no, tsis tau coj mus sim cuab no tus nqi pheej yig zog. Cov kuv cuab na, cov kuv cuab tuaj tuaj lawm tus nqi ib nyuag kim zog. Ua li no, nej tus twg nyiam los noog tau, ib ntsis kuv yuav muab npawb xov tooj tso rau hauv qab, nej tus twg nyiam los noog tau na. Ho leej twg ho nyob ze ntawm kuv no los tuaj xyuas kiag ntawm tsev no los tau. Muaj coob coob na, tsis yog ib ob tug xwb, muaj txog 20 30 tus, leej twg nyiam tus twg los tuaj xyuas tau na. Ho tsis li ntawd los yog cov nyob deb los nej tiv tam hauv kuv tus YouTube no los puas yog tias caum kuv tus YouTube muaj qaib tshiab kuv yuav muab tso rau hauv no rau peb sawv daws tau saib ua kev lom zem na. Cov phooj ywg nyiam qaib tus twg tsis nyiam los tsis cas pes, tiam sis nyob li peb cov nyiam nyiam qaib ces peb yeej tiv tam cov muaj qaib dib li no xis yeem. Tsis hais nej los kuv, kuv los kuv yeej yuav los ntawm lwm tus thiab na, tsis yog kuv tu kuv cov xwb na. Tau qua kiag qhov nej hnov no lawm, qua lom zem kawg nkaus na. Tus pem no ces yeej cuab tuaj lawm na, tiam sis ib me ntsis kuv mam li thaij daim clip tshiab rau peb tau saib tau pom. Tus pem no cuab tuaj lawm, yog tus leej txiv hnub ib me nyuam thiab na.